Taavalu maanna Oqalliffik tullinnguuppoq, ima oqaasertaqartoq: Ullut qulit qaangiupput spiralilersuisimani pillugu toqqatsertoqarmat. Tassani tusarliunneqarpoq pisortatigoortumik kiinnerluni utoqqatsertoqarumaartoq, suli maannamut ullulerneqanngitsumik. Ullumi Oqalliffik pisup massakkut killiffianik sammisaqarfiussaaq. Aallakaatitassiortut Lis Lindenheim Jochumsen aamma Aminnguaq Dahl Petrussen. Ulluni makkunani Oqalliffimmi ullumikkorpiaq arnat aqqusaagaqartut pineqartut marluk pulaartoralugit killiffimmi sammisaqassaagut. Ukiorpassuanngortut matuma siorna eqqugaasuulluni ukiorpassuit qaangiummata utoqqatserfigineqarneq utoqqatsernerullu ilusaa eqqarsaatigalugu ullut qulit kingulliisuut aqqusaarneqarsimanersoq aamma eqqarsaatigalugu taanna paasiniaaffigilaassavarput. Taamaappoq. Aammali isersimaqatigaarput tarnip pissusaanik ilisimasalik Inuk Boorup Bang, aamma illit tikilluarit. Inuk, uterfigisarumaarparput siammasinnerusumik isiginnilluta soorlu utoqqatsernerup immini qanoq isumaqarnera. Utoqqatsertumut, utoqqatserfigineqartumullu qanoq sunniussinnaanera. Kisianni aamma tikilaagassarput tassaavoq inuiaqatigiittut inuttullu ataasiakkaatut aqqusaagaqartut qanoq tapersersorsinnaanerigut aamma taanna tikilaarumaarparput. Pulaartussagut ilajumaarput. Tassami aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Tukumminnguaq Olsen Lyberth matukkut puttutseriataarumaarmat. Taamaappoq. Uani siullermik ilanngutassiannguami minutsimik sivisussusilimmi tusagaqaqqaalaassaaq. Vi vil gerne fra den danske regerings side give en undskyldning for det, der er foregået i spiralsagen, og den går til de grønlandske kvinder, som er blevet uretfærdigt behandlet med alle de følger, det har haft. Det er også en undskyldning, der går til systematisk forskelsbehandling i det hele taget. Tassa soorunami naalakkersuisuninngaanniit ersarittumik isummersornikuuvugut aallaqqaataaninngaanniit pisimasut nunasiaataanerup ingerlanerani amiilaarnartut taakkartorneqarsinnaasut sakkortuut taakkua pillugit utoqqatserneq pissusissamisuuginnassasoq. Taannalu maannakkut pivoq, taannalu aamma nuannaarutigaara. Soorunami nuannaajummartorujussuuvunga arnaqatikka aamma sinnerlugit, tuusintilikkaat oqartut sinnerlugit. Kisianni aamma utaqqimaarusuppunga tunniutiinnassanersut eqqartuussinermut, eqqartuussinissamut taakku utaqqimaaqqaartariaqassavagut aamma taarsiivigitinneqarnissamut tunngasut aamma utaqqissavagut iluamik qisuariarnissatsinnut eqqarsaatigalugu, ja. Kingulliullugu tusagarput tassaavoq Naja Lyberth sapaatip akunnerata kingullermi utoqqatsertoq qariitsiartoq qisuariarnera tassa taamaappoq. Immaqa aallartippallaartinnata tusarnaartunut isiginnaartunullu ilisimatitsissutigilaarutsigu imaassinnaammat misigissutsit arlaatigut qaffakaalaartut taavalu eqqartukkagut aamma imaassinnaasoq sakkortulaarsinnaasut. Siullermik pulaartutsinnut tassa Arnaq Knudsen Frederiksen, illit aamma spiralilerneqarsimavutit aammalu una qularnanngitsumik aatsaannguaq tusagarput ilinnut misigissutsitigut arlaatigut attuisimassaaq, qanoq annikitsunnguamik ilinnut oqaluttuarilaassaguit ippa? Siullermik soorunami attortinnarpoq, aamma tupannarpoq. Naatsorsuutiginngisannik timinnik pisoqarpoq. Siornatigut eqqaaneqaraangat psykemik inuttut attortisimasarama. Taava piffissaq massakkut una uku ullut kingulliit assut timera imaattorpoq. Malugisaqarputit arlaat. Aappi. Tassa arnaassutsinni taqqamani assut attortisimavunga, anniarpunga. Soorlulusooq spirali taanna peerneqaqqammernerat qasilittumik anniarujoorpunga. Kisianni Soorunami sakkortuvoq. Aamma qanoq taassavara. Attortisimanaqaaq. Inga Platou, illit aamma isersimaqatigivatsigit, kingusinnerusukkut taama atuakkiaq taanna iserfigilaarumaaratsigu kisianni uani misigissutsit eqqartornerini illit qanoq misigivit taama uku utoqqatsersimasut eqqarsaatigalugit? Tassanngaannangaarmat uanga imatorsuaq misigissutsikkut attortinngilanga. Taavalu nalullugu ila soorlu silaannarmiittutut misigigakku tusagaqaqqinnatalu, uanga toqqarlunga utoqqatserfigineqanngilanga tassami soorlu pisortatigoortumik tamanut utoqqatseriataartut tassanngaannarivara. Taamatut misigisimavunga. Tassa aallartikkatta oqaatigaarput ullorpaalukasinngorput utoqqatsertoqarmat. Taannalu neriorsuutigineqarpoq kiinnerluni utoqqatsertoqarumaartoq. Ja. Ullut makku utaqqinertaa qanoq ilissinnut sunniuppa ullut ukorpiaat eqqarsaatigalugit? Uanga misigisimavunga imaattoq. Naluara qaqugu alloriaqqinnerup tullia. Imaat. Soorlu nalunarluni silaannarmiippasittoq. Qaqugumi taava tusarfigeqqissavagut ila. Taamatut eqqarsarpunga. Soorlu silaannarmiittutut. Neriuppunga iliuuseqapallassasoq tassami. Qisuariaqqipallassasut. Inuk Pooruppaaq tarnip pissusaanik ilisimasalik. Arnat ataasiakkaat pinngikkaluarlugit. Kisianni inuttut ataasiakkaatut imaluunniit inuiaqatigiittut isigissagutta, akuerseqqaarnani spiralilersissimaneq. Inummut qanoq sunniuteqarsinnaava? Uku pinngilagut kisianni tarnip pissusaanik iseriarutta. Tassa inuk kinaluunniit akuerseqqaarnani iliuuseqarfigineqartoq tassa killissamik qaangiiffigineqarpoq. Uani eqqarsaatigalugu, qanoruna. Inuit assigiinnginnatta aamma soorunalimi killissamik qaangiiffigitinneq assigiinngitsutigut paasisinnaavarput, aamma tigusinnaavarput, aamma imatut eqqarsaatigivara sulisarninni inuit naapittakkakka soorlu. Uani kanngusunneq misigissutsikkut soorlu, misigissutsikkut, tarnikkut, aqqusaakka imaannaanni ajorput kanngusunneq, imminut pisuutinneq, immaqa kamassaqarneq, naleqanngitsutut misigineq. Aamma ajukkunneq. Aamma soorlu immaqa aliasunneq. Tatiginnikkunnaarnerlu tamakkuusinnaapput ilaatigut takussaasut. Kisianni inuit assigiinnginnatta soorunalimi qanoq killissamik qaangiiffigineqarneq taanna assigiinngitsutigut tiguneqarsinnaasarpoq. Inuup oqaasii arlaatigut ilisarisinnaavisigit? Aamma. Suu, tassa taasaat tamaavisa ilisarakka. Mininnagu ataaseq imaluunniit tassa tamarmik. Sakkortunerpaagami taanna paasillugu killissamik qaangiiffigitissimallunga ila meeraallunga under 18 år. Taanna massakkut inersimasutut kingumut qiviaraanni kissaamernartorujorujussuuvoq. Uanga nammineerlunga meeraqartuuguma meerara pisortaniit aamma pineqarnissaa aamma sapissavara. Taakkua taasaat ilisarnarput. Ingammik taanna aamma ajukkunneq inoqatinut. Tunuarsimaarneq. Aammalu kanngusunneq. Sorpassuupput. Ingeri, illit atuakkianngortissimavat ilaatigut taanna misigisat tassani atuarneqarsinnaavoq. Tassami siorna atuakkiat aqqutima sangutinneqarnera saqqummerpoq, qanittukkullu aamma qallunaatut aamma saqqummerluni. Immaqa atuakkianngortinniarnera eqqaalaarsinnaavat. Ja, spirali pillugu una atuakkiortussaanngikkaluarama meeravissiartaarnialeratta, ima ullorsiutinut allattuaannaavinnikuugama taavalu alliartornera tamaasa ullorsiutit ukiorpassuit. Taava taanna kisianni saqqummiunniaraluarakku taava spiralimut tunngasut spiralersissisimallutik saqqummerarmata 22-mi. Isumassarsiuvunga ila taannaana peqqutaalluni meeravissiartaartugut taava isumassarsigama tassunga atassuserniarlugu ila taanna peqqutaagami meeravissiartaartariaqarnini anaanaarusukkama. Spiralilersinnikuullunga meerartaarsinnaajunnaarnikuugama. Taava taamaalilluni atuaganngorpoq taamatut. Tassa uanga imminut pisuutittuaannarnikuugama, uangaana pisuusunga spiralertissimagama, uffalu aperineqarnanga taamaalisimagaanga 20-nik ukioqarlunga. Tassami. Suliaritsikkama, qanormaa taasaraat, ima, udskrabning. Ima. Kiliortikkama. Taava iterpunga spiralersimagaanga, taavalu oqarluni, pitsaanerussaaq spiraleqaagut. Aa, okay, ila inuusoqigama taamani angin. Taava ukiorpassuit eqqarsaatigigit. Aatsaat ima. Meerartaarusulerama. Taava toqu ajapeqattaarlugu. Taava taakkua arnat saqqummermata aatsaat silasilerpunga taakkununnga ilaasunga. Ila taava soorlu misigissutsikkut aatsaat qaffakaasut ima aliatsarujussuarlunga allappara, allannerani. Aliatsarujussuartarlunga. Tassa aasap ingerlanerani nutaarsiassaqartitsivitta aamma sammilaarpaa taanna. Tassanilu aamma oqaatigisimasat maluginiarpara. Tassalu utoqqatsertoqarnissaanut aamma takorloorsimagit qamuuna iluaallaatigissallugit. Maannalu utoqqatserneq pivoq. Takorloorsimasat piviusunngorpa? Aa, imatorsuunngilaq aatsaat immaqa upperilissavara, soorlu inuttut isigaluta utoqqatserfigippatigut. Taavalu tamakkua ila, soorlu inuit pisinnaatitaaffiinik qaangiivigitissimasut kikkulluunniit ima taarsiivigitittarput. Ila soorunami aamma uagut taarsiivigitittussaavugut. Soorluluunniit ila, ima tatiginninngingaarama pisortanut taamanersuarli, ima taakku tusaasussaagigut uatsinni qaffasinnerusut. Soorlu upperpiarnagit soorlu. Ima. Tikilluta utoqqatsissasut taarsiivigalutalu utoqqatserlutik taamatut. Kusanartumik ila. Taamatut uanga eqqarsarpunga massakkut. Tusaasinnaavarput aqqusaakkasi sakkortupput, sakkortusimaqaat. Inuk utoqqatsernertaa taanna tikeriarutsigu. Una utoqqatserneq immini. Utoqqatsertumut, utoqqatserfigineqartumullu qanoq isumaqarsinnaava? Imatut, qanoruna. Utoqqatserneruna isumalerujussuusartoq. Oqaasiinnaagaluarpoq utoqqatserneq kisianni ersersittaramiuk aamma inuup immaqa kukkussuteqarsimanermini nassueruteqartoq. Imaluunniit tassuunatigut aamma ukua utoqqatsertut naalakkersuisut siulittaasuat taavalu aamma qallunaat statsministeria. Immaqa taakkuunngikkaluarpoq inuttut namminneq kisianni nunatik sinnerlugit utoqqatsernerat ersersippaat, namminneq ila ilumut piviusuusoq. Uppernarsarpaat ilumut ajortoqartup pisoqarsimasoq. Taamaammat utoqqatserneq uanga isiginnittaasinni isumalerujorujussuuvoq, Aamma takutitsigami ajuusaarnermik. Kisianni ajuusaarnerinnaanani kisianni aamma akisussaaffimmi tigusineq. Aamma uani utoqqatserfigineqartoq ataqqineranik soorlu ila ataqqinninnermik takutitsinerugami uanga paasinnittaasinni. Kisiannili suu aatsaat massakkut takkuppoq ila qangali saqqummeqqaarmalli utoqqatsertoqartussaagaluarpoq soorlu ila uku eqqugaasut eqqarsaatigalugit assersuutigisinnaavara immaqa soorlu ikeqarutta ikilerneqarsimalluta. Taava iki taanna mamisassappat qanoruna. Saleqqaartariaqassooq, qasileqqaassooq, annernaqqaassooq, taava mamikkiartuaarsinnaalissoq. Unali saqqummeqqaarmat ila ilaasa aatsaat paasivaat imaluunniit ilaasa aatsaat usimaa aamma uanga taama nalaataqarsimavunga. Soorlu immaqa aatsaat qaffakaalerlutik puigorsimasat isaasalerlugit kisianni timip eqqaamasaa oqaasertalersorneqarneranni soorlu eqqaamanninnilerluni. Taava tassani ila ikeq ammasoq. Mattuserneqaqattaarami, oqallisaaqattaarpoq assigiinngitsunik politikkikkut, inuiaqatigiittut, inuit ataasiakkaat, kisianni eqqarsaatigalugit eqqugaasunut. Soorunalimi uanga naluara taakkuulluni qanoq innersoq kisianni takorloorsinnaavara. Ila taanna ikeq qulaarneqarmat. Immaqa assiliartalersussagutsigu marneqarpoq arlaatigut salitassaq. Taava taanna ingerlaannaq iliuuseqarfigineqartussaasimagaluarpoq uanga isumaga malillugu. Tarnip pissusaatut ilisimasalittut soorlu taanna allaalluunniit aamma imatut eqqarsarpunga. Sooq ingerlaannaq ukua arnat pineqarsimasut. Sooq ingerlaannaq ima arlaatigut ikiorserneqanngillat soorlu meeqqat oqaaseqartartoqarpoq, innarluutillit oqaaseqartartoqarput utoqqaat ila uku immikkut ikeqareerlutik, nammineq sorsuuteqareerlutik, kingunerluuteqareerlutik. Taava aamma taamatut qanoruna, uppernarsaaniaqattaarlutik, uppernarsereerparput. Saqqummeqqaarmalli paasereerparput. Taamaammat utoqqatsernerat qujanartoq takkummat, qujanaqaaq akisussaaffimmi tigusisoqarmat. Kisianni taava timitaqanngilaq suli. Assiinnapajaarpaat aamma assiliartalissagukku soorlu immaqa niu napisimallugu. Taava niu napiniku ila mamisaqqaartussaavoq aamma qeqoqaqqaartarpoq imaluunniit qerattaqquseqarluni. Taava assiinnapajaarpaat ila niu napiniku oqarfigalugu. Qaa utoqqatsereerpa pisunniarit. Pisunniarit. Utoqqatsereerpunga ila. Kisianni taamaannginnami mamisaqqaartussaavoq, aammalu mamisareernerani immaqa aamma sungiusarneqaqqaartussaavoq. Taamaammat isumaqarpunga aamma maani nunatsinni pisuugaluartut kisianni kalaaleqaterpassuaqarpugut aamma Qallunaat Nunaanni arnat ila soorlu oqaloqatigineqarnissaminnut, mamisarnissaminnut, marloriaannaq neqeroorfigitissimasut. Kanngunaq tassami. Taakku uanga kanngusuttussaanngikkaluarpakka kisianni sinnerlugit ajuusaarnaq kanngunaq. Qangali pereertussaagaluarpoq, ila imaattussaagaluarpoq. Utoqqatserpugut, aajukua qulaajaalerpugut, misissuilerpugut kisianni utaqqiisaa aajuku imaattussat ila. Misissuinerit aallartipput, bla bla. Utaqqiterusaarnagit. Utaqqineruna nalornineruna nuanninngitsorujussuuvoq. Soorlu aamma tassani qulaqqilerneq immaqa ila. Naleqanngingaarama qaquguna kiinnerfigalunga isikku isigalunga utoqqatserfiginiaraanga immaqa taamatut ilai misigisimasinnaapput naluara. Kisianni aamma ilai immaqa uunarullerlutik kamaammerlutik kisianni immaqa aamma ilai aliasullutik, ja, misigissuserpassuarnik nassataqarsinnaavoq. Kisianni qujanaqaaq utoqqatsertoqarsimammat. Kiisami. Tassami immaqa unaana Ingerip oqarnera aamma. Soorlu ikerinnarmiittuusinarnera immaqa aamma tassaniippoq. Taavalu una kialluunniit assortorsinnaanngivippaa pisoq una ajorluinnartoq. Ingerlaannaq qanoruna, qaqilerisoqalermat utoqqatsertoqarsimasariaqaraluarpa? Arnaq. Aap, soorlu oqarneratuut piareersimaqqaarsimasinnaapput. Uanga qujanartumik psykiatrieqarpunga. Kisianni nunaqqatiginngilara telefonikkut attavigisarpara. Eqqarsaatigaakka ilakka. Psykologeqanngitsut, psykiatrieqanngitsut, qanormitaava ippat. Ulluni taakkunani aalassattorujorujussuugama, allaammi aqqusinermi imaluunniit illoqarfimmi aperineqapilooraanga, kissaammerni taanna aappillerni kamaammerni misigisaqattaarpara. Taavalu taanna sumukaatissavara kimut oqassuunga kamanni taanna. Taavalu aliasunneq kimut oqassuunga, kimut tutsissavara, tuffissaqanngilaq, tutsiffissaqanngilakka. Taakkua ulluinnarni nammarujoorpakka inuiaqatigiit iluani. Taamaammat sakkortunera 1 til 10 tiimiippoq. Iternitsinni innarnissat tungaanut taakku uaniittuaannaavipput. Oqarneratuut taakkua utoqqatsertut, ilumut silaannarmik soorlulusooq uagut immaqa Windows ajortissimapput aaqqitassaq suli toorneqanngitsoq. Tassa taama suunngitsutut misiginartorujorujussuugami. Ingerillu qanoq misigivit? Tassa ila suna taama erfapput taamatut oqaatigineqarsinnaavoq aamma nammineq oqaatigivat. Nå, taamani utoqqatsertoqarmat iluamik uannut immaqa oqarani tunngilaq. Kisianni aatsaat kiinnerlutik utoqqatserpata taanna uannut iluarnerussooq. Taanna misigissutsitit qanoq ippa? Soorlu assersuutigalugu ima utoqqatserneq pisimavoq uanga angalallunga, sumukaqattaarlunga. Aa, utoqqatserpunngooq. Aa. Taava qanoq eqqarsassanerlungaluunniit naluara. Taava aatsaat ullorpassuit qaangiummata imaattoq. Internetikkut takullugit taakkua. Taava misiginarluni kakkaak tuaviutingaaramikku susoqartoruna, ila susoqartoruna. Taamatut eqqarsarnarluni. Pakasarneqarnersoq. Ila. Suu. Soorlu pakasarneqarlunga. Uannut arnanullu allanut ima utoqqatsertussaasut ila ornillu imaluunniit tassami. Suu. Kiinnerlutik. Ja. Maani aallakaatitsivitsinnut aamma isertoqarnikuuvoq. Tassa Tukumminnguaq Olsen Lyberth. Tukumminnguaq illit inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuvutit. Suli isinngitsiartutit arnap aamma oqaatigivaa ilumut killissakka qaangerneqarput. Inuttut pisinnaatitaaffikka unioqqutinneqarput. Taanna oqaasia ingerlatilaariarlugu uani ilissi qanoq inissisimanersi oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa aallaqqaataaniilli misissuisoqarnialermat maluginiarnikuuarput una misissuineq Qallunaat Nunaanninngaanniit taanna ingerlanneqartoq. Inuit pisinnaatitaaffiinut misissuinermik peqataatitaqanngilaq. Taamaattumik siunnersuisoqatigiinninngaanniit siunnersuutiginikuuarput inuit pisinnaatitaaffii aamma tunngavigalugit misissuineq ingerlanneqassasoq. Taannalu ilanngunneqanngimmat qujanartumik Naalakkersuisut immikkut pilersitsipput aamma immikkut ilisimasallit taakku inuit pisinnaatitaaffinnut tunngasunut misissuisussat. Spiralilersuisimaneq kisiat pinnagu kisianni naartunaveersaasersuinerit allat aamma eqqarsaatigalugit ilanngunneqassasut siunnersuutiginikuuarput soorlu tusaamavarput ilaa una, qanormaa taasarpaat, qimminut naartunaveersaat, aamma atorneqarsimasoq, assigiinngitsutigut tusarsaanikuuvoq taavalu arnarpassuit aamma illiaarsittarsimasut nalinginnaasuminngaanniit qaffasinnerusumik aamma tusarsimavarput. Tamakku ilanngunneqartariaqarput, spiralilersuisimaneq kisiat pinnagu. Taamaammat uagutsinninngaanniit taarusuttarparput, qallunaatut taassagaanni anticonceptionssagen, ila imaluunniit skandale allaat taanna atorusussimagaluarparput, spiraliinnaanngitsut. Tassa inuit pisinnaatitaaffii tunngavigineqarnissaat pingaarluinnarpoq aamma uani peqqutigalugu nalunngittariaqarparput suunuku unioqqutinneqarsimasut, suunuku Danmarkip nunattalu immaqa aamma akusussaaffittut tigusariaqaraat. Inuit pisinnaatitaaffii assigiinngitsorpassuupput siullertut taanna nunarsuarmioqatigiit tamarmik inuit pisinnaatitaaffii. Tulliattullu aamma uagut nuna inoqqaajuvugut, nuna inoqqaavisut pisinnaatitaaffeqarpugut, tassanilu aamma pisinnaatitaaffiit sorliit qanoq unioqqutinneqarsimanersut siunnersuutiginikuuarput. Naggataagullu aamma taanna nungusaaniarnermut FN-ip isumaqatigiissutaa, Folkedrabskonvention. Taanna aamma uunga ilumut atorneqarsinnaanersoq misissukkami ilannguteqqullugu. Soorunami uku pisut massakkut nunatta iluani, Danmarkip iluani misissuinerit pipput. Taava uku FN-imut ingerlateqqinneqarsinnaapput aamma. Ilimagaara ingerlaannaq FN-imut nalunaaruteqarneq pisimanngitsoq aamma eqqarsaatigalugu uku pineqartut, ila maanga tunnganerusumik, nunatsinnut tunnganerusumik, qanoq, arnat pineqartut qaninnerusumik suleqatigiinneqarlutik, qanoq, nalunaajaaneq pineqarsinnaammat siulliullugu. Taannalu aamma qujamasussaasooq isumaqarpunga, peqataatinneqarneq annertunerusinnaavoq uanga isumanni. Taannalu neriuppunga aamma utoqqatsernerminngaanniit aamma malitseqarumaassasoq ila, isumaqatigilluinnarpara inuk utoqqatserneq ila ukulu arnat, qanoq, oqaasiinnaavoq, malitseqartariaqarpoq, akisussaaffimmi tigusisoqartariaqarpoq, minnerunngitsumillu naapertuilluarnermik pineqartunut uunga aamma takutitsisoqartariaqarpoq. Tassa tassuuna ilissi aamma takuarsi utoqqatserneq qanimut taassuma qanoq pingaaruteqassusia? Ja, soorunami pingaaruteqarpoq. Takutitsivoq, ila iliuuseqarusussusermik. Arlaatigut susoqarnissaanik soorunami takutitsipput, kisianni aamma isumaqatigivakka soorunami massakkut aatsaat. Uku misissuisut siulliit Danmarkimiittut septembarip una qaammat rapportiat saqqummertussaavoq. Ila sooq sioqqutitsiarlugu utoqqatsipallappat. Taanna assut eqqarsaatiginarpoq. Taavalu maluginiarpara soorunami IPS-iminngaanniit siunnersuutiginikuugatsigu taanna ila nassuiaatigeqqammisara naartunaveersaasersuisimaneq tamanut tunngasussaasoq qallunaatut uani allaqqavoq spiralilersuisimaneq pillugu utoqqatsertut ukum allat. Arnat aqqusaagaqartut uterfigeqqilaariarutsigit Ingrid Arnarlu. Tukumminnguup una eqqaavaa qulaajaanerup saqqumminngitsiarnerani utoqqatsertoqarnera apeqqusernarsinnaasoq. Ilissi taanna aamma eqqarsaatersuuteqarfigisimavisiuk? Ima. Allaanngilaq utoqqatsipallattariaqartut susoqannginnerani suna pinerpoq. Tullinnguuttoq naluara. Ila tupannalaarami aamma tassanngaannarsuaq. Uanga taama massakkut taamatut eqqarsaannarpunga. Tulleriiaarineq soormi taavaana taamaalisimaneraat, immaqa taama eqqarsarnarpoq. Suu, tassa eqqarsaatigivara Qallunaat Nunaat Danmarki. Ulluni taakkunani soorunami ersivoq ila akisussaasutut nunatut, nunani allaninngaanniit isit allat uikkamik, soorlu Amerikap tungaaninngaanniit, imaluunniit Europami allaminngaanniit uitseqarpoq Danmarkip Kalaallit Nunaannut piliaa amiilaarnartaanut takuneqarpoq. Uanga soorunami taama oqarnianngilanga, kisianni nammineerlunga paasinnittaaseq malillugu malunnarpoq, Danmarki iliuuseqapallappoq, qallikkut ila kusassarpoq, nunani allani isigineqarnertik kusanarnerusunngorpoq tassami. Ajornerusumut ammukarteqqikkumanagu innuttani, tassami uagut kunngeqarfik Qallunaat Nunaat innuttatit tamaasa nipangersapallappai. Tassami susoqannginnerani soorlu oqarnittut. Tassa taanna uanga taanna eqqarsaatigivara. Nunatut, nunani allaninngaanniit isiginerlunneq ammukaqqinnginniassammat iliuuseqapallapput nipangersaatitut. Taannartaa aamma kusanaatsorujorujussuuvoq inuit pisinnaatitaaffia eqqarsaatigigaanni. Inuk, illit aperilaarukkit uunga saatsillugu, tassa Inga Platoup atuakkiaa taanna siuliani eqqaatsiarparput, siorna kalaallisuuvoq saqqummersoq. Aasaq mannalu qallunaatuuvoq saqqummersoq aqqutima sangutinneqarnera. Nammineq aamma oqaluttuarivaa tassa meeravissiartaarnissaminut piareersarnermini meerartaarsinnaannginnami, taava tassunga saqitissimallugu atuakkiassaminut uunga taakku allattorsimasani atorlugit. Soorlu ilissi tarnip pissusaani ilisimasallit aamma periuserisorujussuusarparsi, qaa allalaarniaritsi, allakkussi aamma iluaqutaasarpoq. Sooq taama ittut, tamanut atuutsissagutsigit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk, misigissutsit pappialamik tutsinneri aamma? Ja. Immaqa inuit assigiinngitsuugatta, ila taanna ilaasa taamatut oqaasinnguineq pisariaqartissinnaasarpaa tutsitsilluni, qujanartumik, imaallaat aamma allat, qanoruna isaasalerlugu tarrarsorfigisinnaasaannik saqqummiussisarput. Immaqalu aamma ilaasa oqaasinngortissinnaanngisatik, oqaasinngortinneqartut, qanoruna iluaqutigalugit katsorsaatigisinnaasarpaat paasillugu kisimiinnatik. Kisianni taannaannaannginnami, katsorsaariaatsit assigiinngitsorujussuupput, soorlu aamma arnaq oqartoq uani aallarniinermi oqarputit, utoqqatsertoqarmat ila tarnikkut misigisarnikuugatta assigiinngitsut misigissuserpassuit, kisianni timikkut, timi eqqaamannilerpoq aatsaat naapinneqaravit utoqqatsernermik. Ila taava tassani soorlu katsorsaariaaseq alla atussagaluarpara, uanga kingunerluutinik katsorsaasutut aamma ilinniarnikuugama timi aallaavigisorujussuullugu suleriuseqarlunga. Taava timi eqqaamannittarami. Soorlu oqarneri taanna ila, maaniippugut massakkut arnaannaalluta tamatta, qanoruna nalikkaaqarpugut assersuutigiinnarlugu ila angutit malugisinnaanngisaat, uagut kisitta malugisinnaasarput. Taanna ila soorlu, assersuutigigutsigu timimiittorujussuuvoq. Oqaasertalersorneqarsinnaavoq torrak, kisianni aamma allatigut imminut ikiorniarluni iliortoqarsinnaavoq. Unaana aamma eqqarsaatigillugu nangilaarsinnaagukku oqariarama oqaaseq nalikkaat ila. Nalikkaat oqaatsitsinni soorlu isumaa naleqartitaq ila. Takutiinnarpaa qanoq kulturitsinni eriagisassaasimatigisut nalikkaagut ila. Kinguaariit ingerlaqqinnissaannut atortuummata. Taava taanna aamma ila eqqartorparput nunatsinni taavalu Qallunaat Nunaanni soorlu eqqarsartariaatsigut assigiinngitsorujussuupput. Aap, aningaasatigut kinguneqartariaqarpoq taarsiiffigitinnermik. Kisianni soorlu immaqa taanna pingaarnerpaajunngilaq, kalaaliugaanni soorunalimi pisariaqarpoq ila, inatsisit malillugit taamaammat aamma killissamillu qaangiisoqarsimatillugu inatsisit aamma oqarput taamanna taamannak. Kisianni naleqartitagut nalikkaat ila soorlu. Oqaasiinnarluunniit taanna isumalerujorujorujussuuvoq. Nalikkaat innarlerneqarsimasut. Nalikkaat ikilerneqarsimasut. Kinguaassiorsinnaanissaminnut innarlerneqarsimasut. Tassaniippoq aamma ila uagut immaqa kulturitsinni isiginnittaaseq. Allat, qanoruna. Oqaatsip isumaa allarujussuussooq qallunaatut taaniaraanni ila. Ja, taannaannaruna eqqarsaatinni aamma ilaatittarakku ukua, qanoq suunuku uagut naleqartikkigut kulturitsinni. Tassa ilaqutariiussuseq kinguariit ingerlaqqinnissaat, aamma taanna eqqarsaatigiinnarlugu ila annaasaqartoqarpoq, soorlu meerartaarsinnaajunnaarsimasut, kinguaassiorsinnaajunnaarlutik, ernutsiorsinnaajunnaarlutik, ila alianarami. Taava kia ila ileqqutoqqatsinni soorlu taanna aamma. Kia isumassuineq, taanna. Ja. Tassa aallakaatitami uani aallartikkatta aamma eqqaalaarparput eqqartukkagut sakkortulaarsinnaammata. Ilaatigullu immaqa tusarnaartut isiginnaartullu eqqortissinnaammata. Taamaammat tamakkuninnga sammisaqaraangatta pingaartillugu taalaarusuttarparput saaffissaqarmat. Tassalu Tusaannga kinaassuseq taanngikkaluarlugu immaqa qamuuna nanertisimasutut misigigaanni oqaloqateqarnissarlu pisariaqartillugu sianerfigineqarsinnaammat Tusaannga. Telefoni tassaavoq 80 11 80. Taannalu ammajuaannarpoq. Aamma SMS-ikkut 1819-imut aamma allattoqarsinnaavoq. Ullormi uanerpiaq tallimanngorneq septembarip tallimaani. Una pisoq tunngavigalugu utaqqinerit arlallit tassaniipput. Tassalu kiinnerluni utoqqatserfigineqarnissamik utaqqineq. Nalunaarutip qanormaa taasarparput taanna. Misissuisimanerup inerneranik utaqqineq. Misissuinerit marluk. Aappaattut ilissi inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinniit kissaatigisarsi aamma malillugu misissuineq. Taarsiiffigitsinneqarnissamik kissaateqarnerup qisuariarfigineqarnissaa. Immaqa taakkuinnaanngikkaluarput. Utaqqineq taamaattoq ilissinnut aqqusaagartunut qanoq sunniuppa? Uanga soorunami aqqusaakkagut taakku imaannaanngillat. Kisianni aamma kingumut qiviarneruvoq. Uanga assorujussuaq eqqarsaatinni uaniippoq una. Spiralilertereersimanermik kinguneri, soorlu kinguaassiorsinnaajunnaarneq, taanna uannut annernarnerpaavoq. Taavalu spiralilertereersimanerup kingorna, peerneqarneratalu kingorna, ila uanga inuuninni ukiut 20 taakku susoqarnera aamma qiviarneqalaarnissaa pingaartippara. Soorlu spiralilertissimaneq pisuulluni inuunera annaanikuugakku qujanartumik aalersuisarmata uummarsaaqqittarmata pilattaaveqarmat. Ila inuuneq sorparujussuit tassani aamma qiviarneqarnissaa pingaartippara. Soorlu nammineerluta uigalu meerartaarniarnikuuvugut Reagensglas aqqutigalugu Danmarkimi ikkussivigitinneq. Aamma taanna nammineq akilernikuuarput kisianni iluatsinnani. Meeravissiaqarneq, meerartaarusunneq, sorpassuit inuunitsinni aqqusaarsimasagut ilaqarsimassuugut imigassamik saassimasunut, ilaqarsimassuugut arlaannik atuilluta aallussilersimasunut, ila inuttut nakkarneq taanna immaqa katsorsartinnermik kinguneqartoq. Sorpassuit taakkua aamma eqqaamallaqqunarput, imaanngilaq spirali ikkikkamik peeramik tassa. Inuuvugut, arnaavugut, kinguaassiorusuttut, kisianni kinguaassineq tassani killippoq uanga kinguaariinni killiffinni. Tassa taanna spiralilersissimanermut kingorna innarlerneqarninni uannut tuttoq taanna aqqutit taakku atorsimasakka sakkortunerpaatut taasinnaavakka. Taakkortaa aamma eqqaamallaqqunarput uku pisortanit imaanngilaq spirali timinniinnikuugami 300.000-inik akeqarpoq tassa. Taamaanngilaq. Uku aamma naatsorsullaqqunarput naartiniarsarineq qanoq naleqarpat. Ikkussivigitinnerit 10.000 kroniinnaanngillat. Ilumoortumik 100.000 missaani atortarpagut. Uanga ima, taakkua eqqarsaatigineruakka aamma 80 sinnerlugit ukioqalereersut ilai. Ima. Taavalu paasitinneqarnikuullutik 2027 aatsaat eqqartuussivimmiissisut. Ila. Imaassinnaavoq angumersinngitsut. Taanna nalorninartua tassaniikkami aamma. Tukumminnguaq arnat uku oqaluttuaat tusaallugit inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit siulittaasutut. Qanoq illit qisuariarpit? Tassami. Illersuisuulluni inuit pisinnaatitaaffiinik assut attortisimanaqaaq aamma. Qanoq eqqortoq peqqunaqaaq, inuit pisinnaatitaaffii illersorneqarnissaat, uanga nammineq IPS-iminngaanniit pingaartittorujussuuara. Taamaammat neriooqaanga FN-imut aamma ingerlaqqikkumaartoq. Nuna akisussaasuusoq aamma qanoq ila piumasaqarfigineqalissagami aamma annertunerusumik arlaatigut iliuuseqarfigineqarnissaminik, naalagaaffiit allaninngaanniit presseqarnerulluni qanoq taassava ila, alliancessarpassuaqarluta tassuuna. Nuna inoqqaaqaterpassuagut aamma arlallit taamatut aamma inissisimasut nalunngilagut. Taakku aamma tusarusunnaralugit ila qanoruna taakku nani pisoqarnikoq aamma taakku qanoq pineqarpat, susoqarpat kingorna aamma eqqugaasut suneqarpat ila. Sorpassuupput. Inuit pisinnaatitaaffiinik illersuisutut eqqarsaatigisakka aamma suli iliuusissarpassuaqaqaaq, uanga isumanni. Uku misissuinerit pereerpata ila misissuinerinnaapput, taava taakku takutitsissapput qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaava, suut pisariaqartinneqarpat, suut qanoq ingerlanneqarsinnaappat. Tassanngaanniit aamma suli suliassat suli immaqa ilumoortut aatsaat aallartivissulissapput. Taamaammat aamma suli ukiorpassuit ingerlasinnaasoq naatsorsuutigaara, ilimagaara. Taamaattumillu pingaarluinnarpoq aamma eqqugaasut, ila oqaatigisatit taakku assigiinngitsut eqqarsaatigisatit ilaatinneqarnissaat, ilaatinneqarnissarsi, suunuku ilissi perusukkisi eqqortumik naapertuilluarnermik misigissagussi. Inuk? Oqalunnissiinni una aamma eqqarsaatiga una takkuttoq. Sammivinni assigiinngitsuninngaanneertuupput ila tamarmik politisk tassami politikkikkut aalajangiinerusimavoq taamanikkut. Taavalu aamma politikkikkut massakkut iliuuseqartoqarniarpoq. Kisianni aamma soorunalimi inuit ataasiakkaat eqqugaasimapput. Kisianni aamma inuiattut eqqugaavugut. Soorlu una kingunerluutaasinnaasut ilaat, anniaateqarneq ila ikilerneqarnerup kingunerisaanik mamisarsimanngikkaanni arlaatigut kingunerluuteqartoqarsinnaagami, soorlu immaqa aappariinnerliornerit, meerartaarsinnaannginnerup kingunerisaanik immaqa soorlu imigassamut nakkarneq, ila aanngaarniutinnut nakkarneq, sorpassuusinnaapput aamma ilaqutariiussutsip iluanut tunngasut. Taamaammat isumaqarpunga aamma uaniiginnassanngitsoq eqqartuinermi politikkikkut taavalu aamma eqqugaasut kisimik ila, uanga nammineq 60-ikkunni inuunikuuvunga. eqqaamavara uanga ila eqqartorneqalermat, kingumut aamma uanga eqqaaseqatta. Taamanima eqqaamavara, takusarnikuuakka, uanni angajulliunerulaartut oqaluttut aperisarnikuugama susunuku ikkua siuleriiaat takulluinnapparsimaviup eqqaani kollegiarmiut, assigiinngitsut, ila atuartut angajulliit. Spiralilersikkiartortut. Sunamita ila. Taava kingorna soorlu, qanoq, isumaa aatsaat ila iluamik kingornatigut paasivara taavalu aamma itinerusumik massakkut aamma paasinerullugu. Kisianni taanna anniaat, timikkut anniaat, immaqa oqaatigineqanngikkaluarpoq taamaattussaannartut isigineqarluni. Kisianni anniaat malussaatitsinni malugisinnaavarput. Inuit anniartut naalliuuteqartut ikeqartut malugisinnaavagut. Malussarissutsitsinni malugisarpagut. Aammalu kingunerluuteqartoqarpat, suusinnaapput ima uku, ja, eqqartorpagut spiralilersorneqarsimasut. Ila kingunerluuteqartoqarnerani ilaqutariit aamma eqqugaasarput. Inuiattut eqqugaavugut. Paasillugu aamma taanna qanoq amerlasinnaatigisimagaluarnerluta annernaaq taamaammat, eqqartuinissaq ilumut kinguneri suunukua. Ilumooqqissaarput taakku pisariaqarput uanga isumanni ikeq mamisarneqassappat, pisariaqarluinnaqqissaarput aamma uagut inuiaqatigiittut eqqartueqataanissarput, aamma peqataanissarput. Ila misiginneqatiginninneq annertoorujorujussuaq pigineqarpoq tusaasinnaavara aamma maaniinnarluunniit. Killitsinnarpoq, sakkortuvoq, qanorli nammineq eqqugaasuulluni. Tukugummigua nappaariga. Taamaammat uagut inuit pisinnaatitaaffiini siunnersuisoqatigiinni aamma pingaartissuarparput nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii ilaatinneqarnissaat uani. Assigiinngissutigigamikku ilaatigut inuit pisinnaatitaaffii uku FN-imi atuuttut taakku inunnut ataasiakkaanut tunnganerujussuugamik. Ila eqqarsartariaatsigut tassuuna aamma assigiinngissuseqaramik. Nunap inoqqaavisut kollektivistiskiunerujussuuvoq tassa ila ataatsimoorussamik ataqatigiittutut isiginninneq annertunerujussuuvoq. Taamaammallu nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiinni aamma taakku pisinnaatitaaffiit pigivagut ataatsimoorussamik soorlu kultureqarneq ila oqaaseqarneq tamakku assigiinngitsuupput inuiaqatigiittut ataatsimoorussamik pigisagut. Taannalu pingaaruteqarmat aamma assut kulturitsinni inuiaqatigiinnitsinni pingaartilluinnarsimavarput taakku ilaatinniarneqarnissaat nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffigut. Qujanaqaarlu aamma taakku ilaatinneqarmata misissuisunut. Taakku eqqaalaassagukku naatsumik misissuinerit taakku marluk assigiinngitsut. Una uagut siunnersuutiginikuusarput aamma septembarimi naammassisussaanikuugaluarpoq kisianni taanna kinguarpoq. Aasaliivissoq Naalakkersuisuniit nalunaarutigineqarpoq. Ukiut nutaamik aatsaat naammassiumaartoq. Takutiinnarpaa aamma taassuma ila qanoq annertutigisumik pisariaqartitsisoqarsimatiginersoq. Aamma taakku qulaajaanerminni imaannaanngilaq una pisinnaatitaaffik takoriarlugu tassa unioqqutinneqarsimavoq tjek ila. Taamaannginnami kisianni misissuinerit itinerujussuit assigiinngitsut aamma pisariaqartinneqarsimangaarmata tassa kinguartariaqarnikuulluni. Arnaq nappaagavit illit? Aap, una inuiaqatigiittut uagut kalaallit eqqarsaatigalugu una soorlu massakkut meerarsiaqarnermut tunngatillugu, uku una kissaatiginarpoq soorlu uagut kinguaassiorsinnaanata innarlerneqarsimasugut, kissaatiginarpoq inatsimmik immaqaluunniit arlaannik inatsisimi aaqqiisariaqarput, meeqqamik paarsisartuunnginnatta, meeravissiaqarniarluta qitorniorniarpugut. Taakkua inatsisit massakkut atuuttut, meeqqamik paarsisartutut inatsit malillugu taanna ingerlanerput iliuuseqarfigisariaqarpaat. Tassami uaguunnaasimanissaa ilimanannginnami tulleqarpugut aamma uannit nukarlerneq aamma spiralilersissimasumik peqarpoq. Uannut killinngilaq. Siunissaq eqqarsaatigalugu taanna kinguaasseerneq immaqaluunniit meeravissiartaarnermut tunngatillugu inatsit aamma sukkanerpaamik iliuuseqallaqqunarput, imaannginnami meeqqanik arsaarinnissutinik paarsisartugut. Allaavut taanna. Allaagami uagut nammineq kinguaassisinnaanata meerartaarusulluta ilami ilagut utoqqalilerput, ila uanga aamma ukiukka killeqarput tassami. Inatsisip taanna tunngavigalugu meeqqamik paarsisartutut ukiut killilersugaapput. Sorpassuupput inatsimmi tassani tunngatillugu arsaarinnissutinik tunngasut meeqqat paaqqutassat. Allaapput. Uagut allaagatta nammineerluta kinguaassiirusulluta allatut ilaqutariittut ingerlaqqikkusulluta. Taannartaa pingaartissuarpara, alla aamma tassami. Oqinnerumaamik aqqusaarniassammassuk. Uagut massakkut panissiarput taanna sisamat ukioqarpoq suli uannut allagartaqalinngilaq. Tassa inatsisit taakkua paarsisartutut atuupput. Nuanniittorujussuuvoq taamatut pineqarluni, oqarnittut ila inuttut pisinnaatitaaffik aamma tassani qiviarneqarnissaa kissaatiginaqaaq. Tusaasinnaasatsitut sammisaq una sammivipparujorujussuaqarpoq kaajallallugu. Taamaammallu aamma qupperagassat assigiinngeqalutik. Ingeri apererusuummertungaana pisoq tusarsaaqqilermat ukiuni kingullerni. Sammineqartorujorujussuuvoq aamma inuup oqaatigivaa tusagassiuutitigut, nalilersuisut, nunap avataaniit tutsiuttut, nunap iluani inuit isummersortut. Taamatut inissisimalluni inuiaqatigiinniit tapersersorneqarneq qanoq oqaasertalerneqarsinnaava illit tunginni? Tapersersorneqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut aqqusaagaqarnikuulluni. Uanga misigisimanikuunnginnama nunanniit tapersersorneqarlunga. Kisianni atuakkiorama nunami allamiut. Attaveqattaarpaannga Frankrigimi Englandimi dokumentariliarillunga tikillutik taama. Qujanaqaaq taakkua tassami. Imaallaat nunap avataani paasineqarput tamakku. Pisariaqartinnikuugaluarpara ima soqutigineqarnerunissaa. Ilami ima arnarparpassuugamik taamatut eqqugaasut imaattoq. Taavalu kinguaassiorneq unitsinneqarnikuugami ikittuararsuanngortilluta taanna annernarami. 100.000 sinneqartussaagaluarluta taamaaliorsimanngitsuuppata. Uani tassa ullut 25 qaangiuppata septembarip naasussaavoq, neriorsuutigineqarpoq septembarip ingerlanerani, oqartoqanngikkaluarpoq toqqaannartumik septembarip naatinnagu, kisianni qaammat septembari taanna tusarparput, uani misissuisimanermut qulaajaanerup inerneri tassa saqqummiunneqarumaassasut. Arnat illit qanoq eqqarsarpit, sunimmi-taava imaqartinneqarumaassava? Imatut malunnarami soorlu ilissi eqqugaasusi. Tassunga misissuinermut immaqa arlaannaannillu una apeqquteqarfigineqarsimanngitsusi. Tassa ilumoorpoq. Misiginartorujussuuvoq minitaavunga. Allat immaqa apersorlugu naammassereerpaat. Soorlu ukua uattut imaluunniit uagut nalaassimasarput taanna kinguaassinngitsoorneq. Uanga isumanni taakkua pingaarnerpaapput, suliassatut qaqitassatut siullertut aqqut tigusassaat. Taava kisianni taanna septembarip massakkut qiteqqutilereerpoq, oqarnittut suliluunniit ikeq imatut alakkarterneqanngilaq, qanoq ippisi aperineqanngilagut, imaannarluni kikkut pigaat, Uagut toqqarluta aperineqannginnatta allamiinnartorujorujussuuvoq. Aamma asuli pisutut eqqarsarnarpoq. Ja, asuliuk pisut. Uagut pisimannginnamitigut uagut allagarsinngilagut, tutsaqanngillat, aggersarneqanngilagut, apersorneqanngilagut. Sumilluunniit paasissutissanik uagutsinnut aallertoqanngilaq. Taamaammat tupannaqaaq aamma ila septembari qaammat ataaseq taanna eqqarsaatigigaanni qaqugu septembari aappaagu imannak massakkut. Tassa apeqqut suut tamarmik kaavittuaannaavipput. Tassa taanna. Taamatut misiginarpoq. Inger, ilassutissaqarpit? Tassa ila, qanoq oqaatigereerpaa? Ilassutissaqanngilanga. Taanna tapersersorneqarneq aamma tikeriaratsigu, imaluunniit tapersersorneqanngitsutut aamma misigisimasarneq. Inuiaqatigiittut, inuttullu ataasiakkaatut, aqqusaagaqartut, uku pineqartut, qanoq tapersersorsinnaavagut? Apeqqutserujorujussuuvoq. Pineqartut aamma inuit assigiinngitsuummata aamma killiffii assigiinngimmata. Kiisalu aamma ilai immaqa imminut ikertik salillugu, mamisarlugu pisimavaat, ilaasa immaqa aatsaat aakkalaaruttorpoq ilaa, taamaammat nalunartorujussuuvoq qanorpiaq, isumaqarpunga ataqqinninnerussagaluartoq, nalunnginnakku gruppeqartusi, soorlu aperillugu qanoq ilissi suna pisariaqartippisiuk, qanoq ikiortikkusuppisi. Nalunngilara ikiorsiissutit assigiinngitsut ilaa suliniuteqartoqarpoq misissuinerit tamakkua pisortatigut ingerlapput. Aamma neqeroortoqarnikuusoq, oqaloqateqarusukkaanni saaffissaasut taava oqaloqatiginnittoqartarluni. Tassuunatigut ilaa pisortani ikiorsiissutinik tunisisoqarpoq, aamma utoqqatsertoqarpoq, utoqqatsertoqarpoq, qujanaq ilaa. Kisiat inuttut inoqatittut isumaqarpunga paasinninneq, immaqa paasiuminaassinnaagami immaqa aamma nammineq aqqusaagaqarnani taamatut, taamaammat imatut assiliartalersorniarsaarivara soorlu ikeq, ilaa, ikilerneqarsimagutta salittussaavoq, salinnerani qasilittussaavoq. Qasilinnerani aatsaat salilluareerpat mamisarujuulersinnaavoq. Taamatut takorloorutsigu, tamatta kilernikuuvugut, tamatta arlaatigut ikeqarpugut. Taanna inuppalaassuseq aammalu immaqa mutitut taallugu tarnikkut ikiueqqaarnermi ilaa inuppalaassuseq inoqatip naapinnera sumiiffiani naapillugu taanna immaqa inuinnartut. Ilaa. Aammalu misigisimagaanni inissaqartinnagu unneqqarilluni oqarsinnaaneq tusaasinnaavara anniaateqartut kisianni uanga massakkut inissaqartinngilara annernarpallaaqaaq tusarnaassallugu kisianni nalunngilara uunga saaffiginnissinnaasut. Ilaa taanna alaannapajunnagu imaluunniit suinnapajunnani. Taama isumaqarpunga inuiaqatigiittut soorlu ilissi massakkut KNR Radiominngaanniit taamatut aaqqissuussinersi iluaq, oqallisigineqarsinnaalluni. Qanorli aamma illoqarfikkaartuni ima piffinni assigiinngitsuni ataatsimoortitsilluni eqqartueqatigiinni ikorfartoqatigiinni pilersitsilluni. Qanoq torratsigissagaluarpa ilaa, imaakkami aamma soorlu imatut oqaraluarpusi misigissutsinik kalluisinnaasut imatut kikkut tamarmik tusaasinnaasaannik eqqartuilluni. Ilaa taanna qulaarneqaqattaarneq aamma eqqugaasunut sakkortoorujussuusinnaagami nukittoqaasi assut nasaarfigerujorujussuarpassi. Inuk, ja. Poorpang, ja. Qujanaq, maani peqataasinnaagavit tassa tarnip pissusaanik ilisimasalik. Maani aamma aallakaatitsivitsinniittut Arnaq Knudsen Frederiksen kiisalu Inga Platou ilissi uani Spiralilersuinermi aamma eqqugaasimasutut aggersarpatsigit. Kiisalu aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Tukumminnguaq Olsen Lyberth, qujanaq aamma illit maannarsinnaagavit. Una taaqqilaaginnassavarput Aminnguaq, tassa kinaassuseq taanngikkaluarlugu qamuuna nanertisimasutut misigigaanni oqaloqateqarnissarlu pisariaqartillugu Tusaanngamut sianertoqarsinnaasarmat normorivaa 801180, taannalu ammajuaannarpoq. Aamma 1899-imut SMS-ikkut allattoqarsinnaavoq. Tassa ulluni makkunani oqalliffik tamaanga naavoq, tamassi ajunnginniarsi.